Hello mga angkol, mayong udto. Maniud to takol. Diri ta mo kaon sa labas kol kay mahangin dito sa sulod ko pati manginita. Unya akong sudan kol, udong lang gid kol o tinitinapa kol kay ana man ang taga bukid kol. Baligya man ginang manok kay palit og tinapa udong basta makalugsong nga gani na udong tinapa ginamos bulad mo na nay konsumo sa taga bukid kol kay para dugay mahurot baligya man ginang manok kay para dugay mahurot ya kung manok rapod atong kaunon ko la dali kay wala na pud tay pagkasunod adlaw ana natong kaunon. So yun ani ra gid taga bukid ko lo udong og tinapa ra gini. Lipay na kayo mi ani kay mura na gid mi ani og nakakaon og lami kayo nakapamista na mi ani basta mo na ning amo basta makalugsong nga gikan mi sa lugsong kay makakumpra na pud mi ani udong og tinapakol. So mga unta niyo mga angkol paniud to nato ni kay init kayo ito sa sulod. Okay mga angkol.